Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Ja się nazywam Niklaus, a to jest dalsza część nowości z nowego Halloweenowego dodatku do Dead by Daylight, czyli Halloween Chapter i nowa postać uciekinierska, żeńska, czyli pani... jak ona się nazywała? Laurie Strode. No to kurde, bierzemy ją. Nie wiem, co ona ma tutaj jeszcze za jakieś dodatki. Niestety mi na nic nie stać. Spróbujemy się dołączyć i zobaczymy, a nuż trafimy też na nową mapę, także trzymajcie kciuki i widzimy się, jak będą wszyscy gracze już. No i są wszyscy, moi drodzy, i jedziemy. Teraz zobaczymy tylko kwestia tego, jaka będzie mapa. Jakie perki wpadły. O, fioletowych jeszcze nie ma. Kurde, może będzie nowa. To jest najgorsze, że to jest całkowicie losowa kwestia, że w sumie nie mamy na to kompletnie wpływu żadnego. Na jakiej mapie wylądujemy? Mamy tylko perki, które zwiększają szanse tego, że się pojawimy na danej mapie. A tak poza tym to możemy tylko liczyć na tak zwany cuf. Czy się pojawimy, czy nie. Nie ma czegoś takiego jak wyszukiwarka serwerów, gdzie na przykład widzimy, jakie są mapy grane, a w sumie... Znaczy, to by się nie sprawdziło w takiej grze, bo... no, mamy Wrecker's Yard. Także tym razem się nie udało trafić na nową mapę, ale zobaczymy. Zobaczymy, jak sobie poradzi tutaj nowa pani uciekinierka, pani, zapomniałem, jak się nazywała. Laura? Nie, coś takiego. Od razu przy generatorze, także jedziemy na 3 baty, pyk, pyk, pyk. Na szybkości. Te włosy ma jakieś takie dziwne. Przepraszam, to moja wina. No nie uciekajcie jeszcze, no. Ciekawe w ogóle, czy jest potwór Michael. Ej, on tak cicho łazi, że go w ogóle nie słychać. Mnie aż tak... aż mnie gęsia skóra obleciała. Ja pierdzielę. Kurde. Klimatycznie. Się tylko ta muzyczka pojawia. Wow! Złowieszcza. Ej, jak on szybko łazi. What the fuck? Ej, jak on szybko łazi, kurde. Ja nawet... to był moment. Panie, to był moment. No i zawisłam, no. No nie wygląda to najlepiej. Mam nadzieję, że Uncle Nicky mnie, kurde, uratuje. Jaki straszny, no jest straszny. Jeden ze straszniejszych, mi się wydaje, potworów chyba. To jest wolny. Ale wolny był z perspektywy, jak się łaziło, jak się ucieka, to jest całkiem inaczej. Aha, to jest ta siostra od niego. Ale się wystraszyłem. Nie, lepiej klawisza nie dawać, żeby uciec, bo... nie uciekniemy raczej na pewno. Oj, Spider dostał. Nieźle tam ich, kurde, morduje, z tego co widzę. Nieprzeciętnie. No nieźle. Ja wątpię, że to się uda. Ja wątpię. Musiałby przynajmniej... jeden musiałby być
Ja się zawsze przestraszam, że kurde to on gdzieś tutaj jest. Lękam się. Ej, pouciekali. Najgorsze jest to, że jak jest ta muzyka, to znaczy, że on się na kogoś patrzy. W sensie stalkuje go. I nie wiadomo, czy to nie ciebie. Kurde, jak o nich kładzie, jak o... Daję pasztet. Jest za dobry. No, ta postać może być kurde mocna, fest, tak myślę. Jak go dobrze ogarnąć, to może być gorszy od pielęgniarki. Chodźcie, naprawiajcie. Kurde. Strachłem, sorry. Go w ogóle nie słychać, jak on idzie. Nawet te serce nie zdąża, kurde, bić. Crazy shit. Leczcie, leczcie. Patrzcie, leczenie na 2 baty. Dobra, ale patrzcie jak nam wolno idzie, kurde, naprawianie. Nie! Jaki on jest straszny. Jaki ja głupi jestem, on se ładował stalking. Nie! Ej, on ma takiego speeda, że to nie ma bata. Dobra, muszą mnie uratować, bo będzie lipa. Kurde. No retujcie! Gipko! Aha.
Ja pierdzielę. Owoc miesiąca. Albo nie wiem, albo warzywo. Jaka akcja chora. Co jak ten mem, co za pojebana akcja. Moje nie otworzyło. No. Takie szczęście. Robić, robić! No, rób! Rób! Ja i po mnie. Dobra, ament. Jaki creepy gościu. Dobra, ameno dorime. No to po mnie. Ej, ciężko jest z nim, masakrycznie ciężko. Ej, papa. No ciężki przeciwnik jest tego killera, jest ciężki, jest bardzo ciężki, kurde. Rzeczywiście. Dobra, ale popodglądamy jeszcze ich, jak im pójdzie. Jak oni sobie dadzą radę? Jeszcze dwójka została. A widzę, że tutaj pan Murzyn. No jak nim grałem, to wydawał się wolny, tylko ktoś tutaj pisał, że on jak sobie załaduje tą swoją moc do pełna, to on potem tak szybko zapierdziela. No może im się... Przepraszam, może im się uda. Jak tam sobie radzi drugi? Uncle Nicky. O, oni mają dużo perków, a ja grałem postacią nową, która jeszcze w ogóle nie ma perków, nie? Także wiecie. Trochę niewspółmierne. Tak, to jest ruski murzyn. Dobra. Ja. No fajnie. Czy to już ament? Wywalił? O co kaman? Poszedł drugiego porobić? Drugą? Kurde, jestem ciekaw, jak to się skończy. O, już wraca po niego. Coś tak, że chcą. No tu musi być jakaś akcja, a nie oni ino łażą i łażą. Ja bez jaj, że on go nie widział. No chyba nie będzie happy endu faktycznie. No. Chyba raczej nie. No to po hopie, no. Co tu gadać? Ament. W pacierzowie. Z piwnicy w tej grze się raczej nie wyłazi. To jest potwierdzone info. Raczej się nie wyłazi z piwnicy.
Raczej już się tam zostaje. Lol, jak się szczaił za nią. Ładuje se, kurde, zbrodniarz. Jak go wykiwała zawodowo. No, nie uwolni. Oj, szkoda było. Szkoda zachodu. Jeszcze zginie przez to, zobaczycie. Aż mnie naszła ochota na obejrzenie jakiegoś Halloween. Ale potem się będę bał iść siku w nocy. Chcę to zobaczyć, jak to pójdzie. Czyli tak to poszło. No to tyle, to już wiemy. Ja tutaj kończę odcinek na YouTube'a. Tak się grało nową panią. Ciężko powiedzieć. Perków na razie brak. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ale jeszcze nam została do zaprezentowania nowa mapa. Także stay tuned. Jeżeli wam to nie wadzi, zostawcie łapkę do góry. Zapraszam na Facebooka, śledzić mnie na streamach. Na G2A z kodem Pieron 3% cashback. Dzięki za uwagę, tyle.